Assalamualaikum ko Salam Malaysia Madani bersama ko aku Artinisi Samdin, yo mak bare Bajau, edisi Jumaat 24 Mei 2024. Kerjo-kerjo mentangun jambatan bau tak Kampung Lingkudau Ranau nejangka nempon Oktober bundak. Jambatan beta sebelum tu rai rubuh sebab liut tak awal 2022. Saya juga difahamkan bahawa tempoh pembinaan jambatan tersebut akan memakan masa selama 24 bulan daripada tempoh lantikan kelak. Datuk Shahelmey diam lawatan kerjo ni ngogo Ranau nut mara. Penangunan jambatan gantung tak Kampung Lungkidau anu runtuh Disember tahun limpas nejangka lupus diam timpu 3 buan. Sebelum e semasa ngerasmian kempen keselamatan alun-alun tak Ranau, Datuk Shahelmey entedo lagi ngingoton pengguna alun-alun sentioso bejogo-jogo kok pan medau keselamatan semasa melan kerita. Beliau berharap leket kempen begitu, kesedaran bangan jomo kulek penenik entedo pan ngurangan jumlah nas tak alun-alun. Universiti Malaysia Sabah, UMS, bertekad jadi peneraju diom usaha mendaras budaya ko pen bahasa jomo asal, khususnya tak rantau Borneo. Epen penting diom ngenjamin kelestarian budaya ko bahasa jomo asal Borneo. Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Malaysia Sabah, UMS, Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan mara. Diam ngogo pai UMS muat persidangan pembangunan jomo asal Borneo tak UMS Kota Kinabalu. Untuk memastikan kita menjadi antara peneraju utama untuk memastikan semua isu-isu berkenaan dengan orang asal ini, baik di Sabah, di Sarawak, mahu juga di Kalimantan, di kes Borneo, ya, dapat diberikan perhatian oleh pihak-pihak yang tertentu. Diam konteks Sabah, setiap jawatan penting teposok no Ketua Menteri, Menteri Kabinet Lat, ko Naib Chancellor UMS, anu pan ngeruo jomo asal. Kedudukan jomo asal perlu penetan. Suruhanjaya Komunikasi ko Multimedia Malaysia, MCMC, terus komited ngajar ko pen mempenik kesedaran awam pasal keselamatan ko pen pelindungan internet. Itu teposok no mengkilo inisiatif aplikasi Klik Engkok Bijak antawa Click Wisely. Aplikasi tu muat persekitaran internet anu selamat ko pan ngam penakai tak semimon peringkat umur. Nut Pengarah Unit Kawal Selia ko Pematuhan Pejabat Lat Sabah, Dr. Suhaila Jaafar, kempen kesedaran secara berterusan perlu penedaras lagi diom ngelagan jenayah siber tarus poyo. Selain e merot lagi pendaras kuasa lagi berkesan diom ngurangan statistik jenayah siber. Itu kerana onsomon siber semakin ngecabar engko uni telefon pintar anu jadi keperluan kedembangian. Beliau berucap ngerasmian program ngerati trend onsomon siber tak Sandakan. Usaha nelamat spesies penyu gadung ko penyu sisik lekat risiko kepepusan nimpon mengkitoan hasil. Taman Pulau-Pulau Penyu Sandakan anu wujud lekat 47 entaun limpas betiru jadi tungan petandan penyu paling penting tak Asia Tenggara. Pelanan lekat jeti taman-taman Sabah makai bot ngogo tak Taman Pulau-Pulau Penyu ngendok masa kiro-kiro 50 minit. Turok warta tak tahun 1977, pewujudan taman tu pengen tujuan ngelindung ko pan melioro populasi penyu gadung ko pan penyu sisik anu mangkin teronsom. Taman Pulau-Pulau Penyu lekat telung buak pulau, iono Pulau Gulisan, Pulau Bakungan Dikik, ko pan Pulau Selingan. Pulau Bakungan Dikik seoyo 8.5 hektar, ngeruo pulau teoyo tak taman tu. E pan jadi tungan bok-bok penyu gadung ngen telo. Selain e, Pulau Gulisan anu paling dikik tak antara telu kauk pulau e, ngeruo tungan petandan penyu sisik. Ensan pan cuma seoyo 20.6 hektar, pulau tu boi turok nobat sebagai tungan penyu sisik petandan ko pan ngen telo paling iko tak Asia Tenggara. Kalau untuk pendaratan penyu di Pulau Gulisan, kalau ikut hasil dapatan kajian kami tahun 2023, ya, dia memang masih tinggi lagi lah. Masih tinggi dan kami mencapai sampai 400 ekor. Pulau Gulisan enggai jo tekilo sebagai tungan penyu sisik ngen telo, tapi pan jadi tungan petandan, ko pan tetapuk oleh pon kayu anu tomo secara semula jadi. Ensan pian pan pengelau anu bai neruak pulau tu, nimpon pertengahan Januari limpas, bai muan kesan ta aktiviti pembiakan penyu. Sebeta timpu pengelau, ketekoan penyu ngen telo bekurangan ta 10 ngabut 15 kau, amun benanding 30 ngabut 40 kau den songom ta waktu bioso. Itu kerana tungan ungus jadi terlalu keroi, ko sebab penyu susah ngali lubang. Salah satunya pasir tu bila dia mula gali, pasir tu akan runtuh, runtuh, jadi susah untuk dia buat lubang lah. Jadi apa kami punya tindakan, kami cuba bantu untuk siram tu pasir supaya dia basah dan senang untuk penyu tu bertelur. Ketekoan penyu ngen telo ngeruo tarikan bok-bok pelancong ta pulau tu selain lebo gunung berapi. Aktiviti pelancong ni kita kasih tengok dia penyu telur, ibu penyu tu bertelur. So proses bertelur tu semua pelancong tu akan nampak tu. Yang telur jatuh dua biji begitu. Sampai proses menutup, habis menutup kita pigi transfer telur penyu tu pigi hatchery lah. Pulau Selingan pan ngeruo tungan pulau paling popular sebagai pusat eko pelancongan ta taman tu. Selain ngendak penyu ngen telo, pelancong pan bengen peluang ngendak aktiviti ngelepa anak penyu ta selang. Ensan pan bege cuma 50 orang pelancong penekebana posok ta pulau tu diam dembangi untuk ngurangan kasauan antropogenik ta penyu. 90% pelancong anu ngogo ta pulau-pulau, io no pelancong lekat meluar laat dokon ko Itali, Spanyol, ko pan China. Lebih 150 pasukan lekat mendiam ko pan meluar laat nesahan penutan dem belumbo biduk naga antarabangso Sabah kali ke-10. Perlumboan ne nimpon 7 ngabut 9 Jun bunda ta Teluk Likas, Kota Kinabalu, nejangka nerimo ketekoan 30,000 jomo teko. Presiden Persekutuan Persatuan Cina Sabah, FCAS, Tan Sri T.C. Goh marak, perlumboan nawar hadiah sin tunai semimon 94,000 ringgit selain medal. Kita telah pun menerima tidak kurang daripada 130 pasukan untuk berdaftar dan kita jangka akan tidak kurang dari angka tahun lepas 155, tahun ni lebih kurang kita akan mencapai nombor pasukan tersebut. Beliau tenemuan media boi jo muat kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Laat Tun Dr. Juhar Datuk Mahiruddin ta Istana Seri Kinabalu. Kunjungan ne meraan ta Yang di-Pertua Laat pasal dedangai penambah alapan penganjuran. Dokon ko teposok no muat pesta makanan, ko pan mapi dumpling oleh dendo FCAS selain Sunset Fun Run setio 7 kilometer. Diam dikau kunjungan ali, Persatuan Masyarakat Peranakan Jawa Sabah, Perjasa, anu boi benuat lekat 2010 dikau, akan ngogo ta seluruh laat untuk nambah pu. Jelajah e pan nendak sebagai perkembangan masyarakat Jawa ndiam laat tu, anu pan ngerangkum aspek pendidikan, ekonomi ko kebudayaan. Kita juga akan mencari bahan-bahan sejarah awal tentang kewujudan masyarakat Jawa di Sabah ini, dan kita telah membentuk satu jawatankuasa biro yang akan membukukan sejarah masyarakat Jawa di Sabah ini. Persatuan tu betiru bengen 2,000 pu. Kadar kerungaian buai nyak bengen hasil NRW ta kawasan Universiti Malaysia Sabah, UMS, nianggaran teko 10,000 juta liter buai dembangi, nutan kajian anu boi benuat lek pihak UMS. Naib Chancellor UMS, Profesor Datuk Dr. Kasim Mansur marak, NRW tu pen ngeruo faktor pelanan bekalan buai, ngogo UMS teruak jejas. Ulek e Datuk Dr. Kasim berharap tindakan ngurangan NRW ta persediaan UMS kulek kenurang. NRW ini bukan maknanya dia hilang begitu saja. Digunakan tetapi dengan cara yang tidak betul, ya. Penyambungan air yang tidak betul di kawasan-kawasan setinggan. Jadi itulah harapan kita. Saya kira Jan setelah menyalurkan cukup air sebenarnya, tapi disebabkan oleh NRW itu yang menjejaskan keperluan air di Universiti Malaysia Sabah. Datuk Dr. Kasim marak bege semasa ngulas perkembangan isu buek ta universiti e, bojong lansaran kem kepimpinan Murak Prihatin Buek Zon Borneo ta UMS. Isu NRW tu ai nopan beneran ta Jabatan Buek Lat Sabah selain kementerian tebiak supaya tindakan kulek nendo. Diom perkembangan ali, Datuk Dr. Kasim marak UMS boi ngangkat Suang Darau kok suang petagas Putatan sebagai makmal elum, diom usak ngempastian ekosistem ta suang e tepelioro kok pan niak kekaman. Lekat usak tu Institut Marin Borneo UMS boi ngelepan jutaan benih anak-anak ding kok pan udang ta suang tebiak. Diom perkembangan ali, Polis Kota Kinabalu nan reman pituk suspek niumuran 14 taun pejatak anu pen penesoyoan tebiak sasak ta tungan awam. ACP Kasim marak, sepimuan suspek tenan boi jo polis nerimo abar boi perak dekauk video kejadian de kumpulan peranak ni syak sedang sasak sesemogai ta 17 Mei limpas ta jatak alun-alun sebundak Pasar Besar Kota Kinabalu. ACP Kasim diom dikauk kenyataan ngesah kejadian sasak tu nyak mekebiak unsur-unsur kongsi gelap kok pan e bepuncak lekat buli meras kok person nyak puas atai. Beliau nut metuan jomo ramai supaya nyak sanang-sanang mepenik ian-ian rakaman antawa kenyataan anu buli kok sebab jomo nyak sanang atai ta bangan jomo ali sebelum kulek abar bana-bana lekat pihak penguat kuasa. Diom kenyataan somo, ACP Kasim marak, dikauk boyo setak lebih kurang 12 kaki tak, kulek nedokop jomo temban ta salak dembuak kampung ta Pulau Gaya, Kemuap, Dilau. Sebelum e bangan petemban boi ngito boyo e ta peboyan Kampung Besi Koton sebelum sepakat ngedokop boyo e makai tali kok pan but. Puk Balai Polis Pulau Gaya besomo ko jomo kampung tenabang oleh puk Jabatan Pertahanan Awam ngangkat boyo e ta but untuk tindakan seterusne. Geno abar ai Bajau kemup tu, aku Artini Sisamdin, dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum.